Frances Hodgkins, Kōtui. I te tīmatanga o te Pakanga Tuarua o te Ao i te marama o Mahuru i te tau 1939, e 70 ngā tau o Frances Hodgkins, ā, i ora kē ia i tētahi pakanga nui o te ao. Kāore i pērā tōna āhua manahau i ōna tau o mua, nā reira he uaua ngā taumahatanga o te wā o te riri o Ingarangi ki a ia. I te tīmatanga o te pakanga i te noho ia ki tētehi kāinga mārire ki Dorset. Kātahi ka muia te kāinga e ngā mahi a ngā hōia, ā, i papā ngā matapihi o tana papa mahi i ngā pakūnga pū. Nā tētahi wāna kaitautoko tōna whare ki Somerset, e kīia ana ko te Croft, i whakatuwhera ki a ia, ā, i heke ia ki reira hei kāinga rua mōna. Hoiti rā, he poto te mārietanga ki te Croft. I te rerenga mai o ngā rererangi taipara o ngā Tiamana ki runga i a rātou. I roto i tētahi reta ki tana tungāne a William, i kī a ia, nā ngā mahi mōrearea a ngā kaihautū rererangi mātou e noho āwhero kore ana, i ngā pō ake, i te ao i te pō, i te whakapau kaha rātou ki te whakaoho i a mātou me te waiho i a mātou e raparapa noa iho ana. Kāore e kore ka whakaaro koe, he aha au e noho tonu ai? Ko tāua tāua tērā. I hoki atu a Hodgkins ki Dorset noho ai, engari i toro tonu ia i te Croft. I tētahi o wēnei toronga i tāhaetia wētahi o ōna kākahu e tētahi whānau whakatahi, ā, e ai ki te kaiwhakapae whare o te Croft, nā tēnā te kaupapa o Kōtui i puta mai ai. Ka mōhiotia Hodgkins mō āna mahi pēnei i a Kōtui, arā, he whakaeminga o āna mea ake kia puta ko tētahi whakaahua mō te kaitoi anō. Ko te nuinga o ngā whakaahua o ngā mea tū o mua a Hodgkins he mea kikī ana i te marama me ngā tae hihira katoa. Engari kē a Kōtui, he mea pōuri tonu te āhua, tae atu ki te āhua kōpikopiko o te kōtui i te taitara o te whakaahua nei e āwhiowhio ana i te pōuriuri. Ko ngā āhua tāekaeka o te peita mā e hua ana i tōna ingoa me te tau o te mahi, he mea kanapa anō nei he ramarapa tangata. I te wā i peita Hodgkins i a.